Hi guys, may ara kita subong nga karne kababoy bali 200 pesos ni ato lang siya kapag adobohon. Okay, shout out gid sa kay Jing Pontilon from Santo Niño, South Cotabato. Kay Jane Sebla, shout out man sa kay Junjun de la Cruz family from Murcia. Kay Maricel Francisco from Alimujan, Iloilo. Kay Noemi Aligarbis from Alimujan, Iloilo. Okay, kay Warney Estrella, shout out. Kay Grace Tokbo from Kuwait. Pingping Sibag family from Pungsod, Lambunaw, Iloilo. Samuel Vicente family. Kay Jake Sivalos. Kay Jory Paklivar. Okay, shout out sa inyong mga idol. Thank you so much kids sa inyong mga suportar. Okay, ariyo magalasa kita sa karne kababoy kay aton naman siya kapag adobohon. Fast forward guys, bali ning karne naugasan ko na ni siya. Okay, akto nang pagkatimplahon. Sa asin, magic sarap guys. Okay, butangan tasang tuyo. Nan. Okay, mikos-mikos lang. Okay, plastar ang kala sa mahiwagang kalan. Nan, gadaba-daba na guys. Ulaton talang nga mag-init ang kalahata. Butangan mantika. Fast forward kita guys. Baligin butangan ko na sa mga panakot. Aos, Bombay, Kagluya. Gingisa-gisa lang. Okay, kaya ato pa ako tagpulahan naman. Aton butangan sang atong karne baboy guys. Nan, lugay-lugayon lang. Okay, ato lang nga pagkatakloban guys. Okay, ato naman ang pagbuksan kay gina pa man. Kaya nga aton nga karne kababoy daw naubisan duman. Aton lang siya pagbutangan sang tubig anay guys. Aton gid siya anay nga pagalagaon. Okay, takloban talang anay guys. Okay, 5 minutos lang naman. Aton naman siya kapagbuksan. Aton palagsan. Sang Sprite lang guys. Nan. Oh, hindi ta pagubuson kay inumon ta man ang iban. Takloban ta lang anay. Okay, ato naman nga pagbuksan kay ato naman siya nga pagabutangan. Butangan ta sang tumitupis. Nan. Eh syempre, hindi madula ang peanut butter. Nan, pagpananambla sa aton nga adobo subong guys. Nga karne kababoy naman. Okay, lugay-lugayon pa lang. Aton lang anay nga pagkatakloban. Okay, kay gina pa man, aton duman nga pagabuksan. Okay, aton naman nga pagabutangan. Sang sinamakan nga tama kakahang. Nan. Yan. Okay, aton naman nga butangan. Sang pangpakulay sa aton nga karne guys. Coloring lang. Nami kita ko estivitis guys. Kaya siyempre manami ito kag mahamot pagid bala. Way abi bunga ang aton nga estivitis. Nami kitang pris nga estivitis sabi. Okay, aton na nga pagkatakloban. Okay, kay gina pa man, ato duman siya nga pagabuksan. Ato nang siya nga mabutangan, sang black pepper guys. Nan, paminta. Yan, mikos-mikos lang. O, pwede ka namin nakaitsura ka aton nga adobo. Pwede ka guwapa na kaitsura guys. Siyempre, hindi gid madula ni ang oyster sauce. Yan. Para pagpananam pagin sa aton nga adobo guys. O, pwede ka namin nakaton nga adobo. Mga simple lang nga akong mga timplada guys Nan, butangan tala sang lamay. Para nga ang aton bala nga adobo magagaw-agaw bala ang kakahang kagatamis niya. Nan. Amo lang yung mga timplada ko sa adobo nga baboy guys. Mga natural lang bala nga mga timplada. Ato na sa pagkapinisan guys, ang daon sang paminta. Nan. Lugay-lugayon lang. Okay, luto na ni guys. So, pwerte ka namin. Okay, plastar sa lamisa kay makaon na kita. Mga muyo kita na Okay, guys, so, pilawan na naman ng aton nga adobo. Amo ning tawag bala nga, hindi magilisang kompleto ko sa parakot, guys. 540 ka namin, ni kunin mo matilawan. Pwerte ka the best. Nan, pwerte ka gwapo, pwerte ka Jose, gid ka iya kapag luto. Pwerte ka humok, guys. Pwerte ka nami, gid. Nan, the best. Kampiyon gid ang adobo to subong. Okay, sige guys, basta makagin nga akong video sa inyo, Wolf. Pwede paki-like, follow, and share man sa akong mga video. Madawag gid ka salamat.